Elva Linna Tallinna täna kolme asuva maaüksuse taotlemine Elva Linna munitsipaalomandisse, palun. Ka see otsus on eelmise otsuse jätk ja tegu siis teise avajama olema. Eelmise avajama olema, potentsiaalse avajama olema, kuidas tõmine üleguda. Palus siis see otsus vastu võtta. Küsimus on. Ei ole, panen siis Elva Linna Tallinna täna kolme asuva maaüksuse taotlemine Elva Linna munitsipaalomandisse eelnõu hääletusele, kes on selle otsuse poolt, palun käega märku anda. Vastu võetud, kui